wanna go to Disneyland? Huh? Oh. Guwapa si tita? Guwapa si tita? Oh daw. Oh, you should say, pretty tita, I'll bring you to Disneyland. Huh? Mahal ko in English. Oh, hindi magdugo-dugo akong ilong. English dah. Ha? Oh. Ikaw, uban-ubano ni tita maglaag-laag. Ang maganda ta sa, no? Ikaw na po ang walking directory, no? No? Ikaw na po ang walking directory, ha? Oh. Uban-uban ta mag-date si tita, ha? Magsigit tagkaon na. Ha? Uban-uban ta, ha? Magpalibre ta. No? Benny mo di mong laki, ha? Ito, ha? Ato ta sa Disneyland. You wanna go to Disneyland? With Kuya Kintoy? Huh? You want to go there? Nabaguhan siya kung naong. Ang kamukha ni Mimi. Ano siya to po? Singapore ka na, ha? Singapore ka na, ha? Nola? Nola? Ha? Dali na. Let's go out. Let's go out. Let's go out. We go to Bagsar. Tataglarki. Ato taglarki, ha? Ako magtudlo sa imo, ha? Inom ka, ha? Vodka. Tequila. Mag-disco ta, ha? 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 Uwan-uwan ka ka, tita? Ha? Mag-date ta, ha? Ha? Ano na itong mga uyad ni tita, ha? Ha?